Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫуртне юсамалла, самолет лартмалли ҫула сармалла. Шупашкар аэропорчӗ ҫитес ҫул валли ҫӗнелмелле. Чӑваш Енри транспорт тата ҫул-йӗр тытӑмӗн аталанӑвне паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей министрӗпе Евгений Дитрихпа сӳтсе яврӗ. 25 историпе культура объектне тӗпрен юсамалла. 92 палӑка ҫӗнетмелле. Юсав ӗҫӗсене ирттерме вара 2 миллиард тенке яхӑн укҫа кирлӗ. Культура тытӑмӗн аталанӑвне республика правительстви тишкерет. Интернет урлӑ чӑваш апатне хуран кукли пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Шкулти лагерьсем онлайн мелпе иртеҫҫӗ. Паянхи кун теми – чӑваш культури тата йӑли-йӗрки. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 85 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 3646 ҫитрӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем нумайланнӑ. Пӗтӗмпе 1769-ӑн ку амакран сывалнӑ. Шел, иртнӗ талӑкра тепӗр икӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кӑшӑллӑ вирус илсе кайнисен йышӗ 18-ра ҫитрӗ. Ҫуран утакансем те, руль умӗнче ларакансем те такӑр ҫула кӑмӑллаҫҫӗ. Паха та хӑрушсӑр, такӑр та тикӗс ҫул ытларах пултӑр тесе кӑҫал та республикӑра чылай ӗҫ тума палӑртнӑ. Вӗсен йӗркине видеокӗпер мелӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей транспорт министрӗпе Евгений Дитрихпа сӳтсе яврӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра 53 объектра ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӗсене хута яма пӗтӗмӗшле 2 миллиард та 680 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 820 миллионӗ федераци бюджетӗнчен килнӗ тӗрев. Ҫак нухратпа 72 ҫухрӑма яхӑн ҫул такӑрлатмалла, виҫӗ кӗпер тӗпрен юсамалла, 32 ҫухрӑм ҫул-йӗре ҫутӑпа тивӗҫтермелле, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Канашлура ҫавӑн пекех ытти пӗлтерӗшлӗ самантсем ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ. Сӑмахран, Шупашкар аэропорчӗн ҫуртне юсаса ҫӗнетесси. Ӗҫсене икӗ уйӑхран пуҫлама палӑртнӑ. Паянхи кун проектпа смета хучӗсем тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Ӗҫсем чӑрмавсӑр иртсен 2021 ҫулта объекта вӗҫлӗҫ. Реконструкци хыҫҫӑн самолет вӗҫсе хӑпармалли, анмалли хушма вырӑн пулӗ. Ҫакӑ пӗр вӑхӑтрах виҫӗ самолетран йышӑнма май парӗ. Шупашкар Сӑр ҫул-йӗр те тимлӗх ыйтать. Кунта час-часах йывӑр тиевлӗ транспорт ҫӳренипе асфальт сийӗ арканать. Ҫакна май ӑна тӑтӑшах юсама тивет, чылай укҫа-тенкӗ тӑкакланать. Ҫакӑ республика хыснине самай ҫӳхетет. Раҫҫей транспорт министрӗ Евгений Дитрих ҫак трасса ҫинче чупакан тиевсене виҫев почӗсем урлӑ кӑларма сӗнчӗ. Пухӑнакан тупӑш ҫул-йӗр тума е юсама кайӗ, палӑртрӗ министр. Ҫавӑн пекех республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра 65 кӗпере юсамалла. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, каҫӑсене ҫӗнетме кӗперсем тата кӗпер патӗнчи ҫулсем федераци проекчӗ пулӑшӗ. Вӑл ҫитес ҫул ӗҫлесе кайӗ. Эппин, унта кӗме халех кирлӗ хутсемпе сӗнӳсем хатӗрлеме пуҫламалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре халӑхран ҫӳп-ҫап пуҫтарассине йӗркеленӗ. Анчах ку енӗпе ӗҫ тата та чылай-ха. Халӗ ӑна уйрӑммӑн пуҫтарса тирпейлеме пуҫламалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти полигонра тепӗр хут усӑ курма уйӑрнӑ ҫӳп-ҫапӑн 3 процентне ҫеҫ тирпейлеҫҫӗ. Ыттине ют регионсене илсе каяҫҫӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелеме экотехнопарк тумалла. Ун валли пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа кирлӗ. Экологи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли майсене республика правительстви пӑхса тухрӗ. Юханшывсем ытларах чухне ҫул ҫинчен ҫумӑр шыв юхса тухнипе тата ҫынсем усӑ курнӑ шыва пула вараланаҫҫӗ. Паян республикӑра шыв тасатмалли 99 хатӗр, ҫурри ытла кивелнӗ. Атӑла сыватасси регион проекчӗпе килӗшӳллӗн ку экологи наци проекчӗн пӗр пайӗ. Шупашкарта, Вӑрнарта, Етӗрнере тата Шурӑ чулсем санаторире тасатмалли хатӗрсем тума е ҫӗнетме палӑртнӑ. Ку ӗҫ пӗр миллиард та 800 миллион тенкӗ кайса лармалла. Ҫапла майпа Атӑла юхса тухакан хура шыв виҫӗ хут чакмалла. Ӗҫсем кунпа вӗҫленмӗҫ-ха. Сӗнтӗрвӑрри, Элӗк, Вӑрмар районӗсенче те тасатмалли хатӗрсем кивелнӗ. Халӗ ҫак муниципалитетсенче хутсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Юханшыв хӑй те пӑхса тасатса тӑмасан ҫынсене шар кӑтартма пултарать. Пӑрачкав районӗнче акӑ Сӑр ҫуртсем патнех ҫывхарать. Ҫитес вӑхӑтра кунта ҫырана ҫирӗплетмелле. Шыв объекчӗсене республикӑра ҫителӗклӗ тӗпчеменнине те палӑртрӗҫ ларура. Ҫитес ҫулсенче ҫуркунне тата ҫумӑрсем вӑхӑтӗнче шыв айне пулакан ялсене палӑртса инкекрен сирме тӗллев лартнӑ. Кашни ҫул республикӑра 3 тонна ытла йывӑҫ вӑрри кирлӗ. Паян вӑрман хуҫалӑхӗсем питомниксенче хунавсем ӳстереҫҫӗ-ха, анчах ҫителӗксӗр. Теплица лару-тӑрӑва лайӑхлатма пултарать. Ун пеккисем Мари тата Тутар республикисенче пур, анчах вӗсем хӑйсен регионне ҫеҫ тивӗҫтереҫҫӗ. Етӗрне районӗнче ҫакӑн пек теплица тума. тума сӗнет ҫутҫанталӑк пурлӑхӗн министрӗ. Ку тата хушма 10 ӗҫ вырӑнӗ тума та май парӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков. Чӑваш Енри хресченпе фермер хуҫалӑхӗсем патшалӑх пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак ҫӑмӑллӑхпа 69-ӑн усӑ курнӑ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене кӑҫал та хавхалантарӗҫ. Тӗрев укҫипе усӑ курас тесен республикӑри ял хуҫалӑх министерствине заявлени ҫитермелле. Иртнӗ ҫул ӗҫ пуҫаракан 30 фермер грант илнӗ. Хресченпе фермер хуҫалӑхне аталантарассипе тата 25-ӗн пулӑшу укҫипе усӑ курнӑ. Юлашки ҫулсенче республикӑра ҫемье фермисем ытларах уҫӑлма пуҫларӗҫ. Вӗсенчен 11-шӗ пӗлтӗр гранта та тивӗҫнӗ. Хушма укҫапа пурлӑх никӗсне пуянлатакансем тата 3-ҫӗн пулнӑ. Тӗрев укҫипе усӑ курас текенсем вӑхӑт пур-ха. Ӗҫ пуҫлакансенчен ҫӗртме уйӑхӗн 17-мӗшӗччен, хресченпе фермер хуҫалӑхне малалла аталантарас текенсенчен ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗччен заявленисем йышӑнаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кирлӗ хутсене почта урлӑ ҫитермелле. Хальлӗхе Патӑрьел, Элӗк, Красноармейски, Елчӗк, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи фермерсем пуҫаруллӑ пулни палӑрать. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе кӑҫал шкулти чылай ӗҫ-пуҫ интернет уҫлӑхне куҫрӗ. Уроксем те, юлашки шӑнкӑрав та онлайн мелпе иртӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи улттӑмӗш шкулта ҫуллахи лагерьсем те ҫавӑн пек ӗҫлеҫҫӗ. Лагерьте ачасене хушма пӗлӳ парассине мала кӑлараҫҫӗ. Анчах ҫакна ачасемшӗн интереслӗ тумалла. Ҫавӑнпа та кашни кунах ачасене ҫӗнӗ тема сӗнеҫҫӗ. Ӗнерхи куна вырӑс чӗлхине халалланӑ пулсан, паян чӑваш культурине тӗпчеҫҫӗ. Ирхине пуҫларӑмӑр чӑваш ташшинчен. Кайран вара ачасем виртуаллӑ музейра чӑвашсен йӑли-йӗркипе паллашрӗҫ. Яланхи пекех эрне вӗҫӗнче пӗтӗмлетӳ тӑватпӑр. Чи хастар ҫемьесене, шкул ачисене дипломсем, парнесем паратпӑр. Пӑхса ларни кӑна ҫителӗксӗр. Вӗрентекенсем хыҫҫӑн ӗҫлемелле. Халӗ акӑ тӳрӗ эфирта вӗсем чӑваш апатне, хуран кукли пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Чуста ҫӑрмалла, ӑшне хатӗрлемелле, ҫупмалла, вӗретмелле. Кукӑль тутлӑ пуласси мӗнле кӑмӑлпа ӗҫленинчен килет, асӑрхаттараҫҫӗ ӑсталӑх лаҫҫине хутшӑнакансем. Чӑваш пулса ҫуралтӑм тӗнчене. Эп ҫакӑншӑн тӑватӑп тавҫӑри. Кукӑле ачасем амӑшӗсемпе пӗрле тӑваҫҫӗ. Пӗрле вӑхӑт ирттерни ҫемьери килӗшӗве ҫирӗплетме, пӗр-пӗрне аванрах ӑнланма май парать. Апат-ҫимӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерни тӑван халӑх историне, йӑли-йӗркине упрама пулӑшать. «Мой край, моя Чувашия» проектра шкул ачисем, вӗсен ашшӗпе амӑшӗсем юратсах хутшӑнчӗҫ. Онлайн-лагерьте республикӑна халалланӑ тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Онлайн-конкурссенче хутшӑнасси, викторинӑсенче хутшӑнасси, тӑван ен культурине тӗпчесси йӑланах кӗнӗ ӗнтӗ пирӗн шкулта. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдан Адойникова, Андрей Шоклев. Ҫуллахи вӑхӑтра республикӑра вӑрмансенче кӑвайт чӗртме чараҫҫӗ. Кӑҫал ку йӗрке ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех вӑя кӗчӗ. Ӑна пӑхӑнманнисене административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Ҫирӗп тапхӑр вӑхӑтӗнчи штраф виҫи ахаль чухнехинчен икӗ хут пысӑкрах пулин те йӗркене пӑсакансем ҫав-ҫавах тупӑнаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарта, Шупашкар, Канаш тата Элӗк районӗсенче пушар ытларах тухнӑ. Ҫу кунӗсем ҫитнӗ май ҫанталӑк ӑшӑ тӑнине пула ҫынсем вӑрманалла туртӑнаҫҫӗ. Унта вара вӑхӑта хаваслӑ та канлӗ ирттернӗ хыҫҫӑн чылайӑшӗ асӑрханулӑх ҫинчен те манать. Типӗ ҫанталӑкра вӑрмансенче тата вӗсен ҫывӑхӗнчи территорире кӑвайт чӗртме, кӑвар ҫинче апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме е ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑхӗн 4 тата 5-мӗш класлӑ тапхӑрӗнче вӑрмансене пачах та кӗме юрамасть. Паянхи кун Чӑваш Республикинче ҫак уйрӑм йӗркене пӑхӑнса тӑманнине пула 49 административлӑ ӗҫ уҫса пӑхса тӗпченӗ. Ҫынсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Штрафсен пирӗн виҫи те ӳссех пырать. Харпӑр хӑй ҫынсене 4 000 таранччен административлӑ майпа явап тытас пулать. Ӗҫлӗ ҫынсене 30 000 таранччен, индивидуаллӑ предпринимательсене 40 000 таранччен. Типӗ курӑк, ҫавӑн пекех уҫӑ вырӑнта ҫӳп-ҫап ҫунтарни те питӗ хӑрушӑ. Ҫиллӗ тата типӗ ҫанталӑкра ҫулӑма тытса чарма йывӑр. Ҫавӑнпа вӑрман ҫумӗнчи е ял хуҫалӑх ҫӗрӗсемпе юнашар типӗ курӑка чӗртме те юрамасть. Паянхи кун Чӑваш Республикинче типӗ курӑк ҫуннине пула тухнӑ пушарсен шучӗ 109 пушар тесе каламалла. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа. Ҫак пушарсем пирӗн 500 ытла гектар ҫинче пулса тухнӑ. Татах та Чӑваш Республикинче ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 109 пирӗн ҫӳп-ҫап ҫуннӑ. пушарсен шучӗ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑхӑнманнине пула кӑҫал 120 административлӑ ӗҫ уҫнӑ, айӑплисене явап тыттарнӑ. Пушара сӳнтерме мар, унран сыхланма ҫӑмӑлрах. Ҫирӗп йӗркене пӑхӑнни пурлӑха та, ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне те упраса хӑварма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Редков. Ҫуллахи шӑрӑх ҫанталӑкра чылай ҫын юханшыв хӗррине туртӑнать. Хӑшӗ-пӗри хӑрушсӑрлӑх йӗркине те уямасть, ӑҫта кирлӗ унта чӑмпӑлтатать. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем шыва кӗмелли вырӑнсене тасатрӗҫ. Шывӑн турачӗ ҫук теҫҫӗ пулин те ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшне пурте пуҫа илмест. Ҫӗртме уйӑхӗ пуҫланнӑ кӑна-ха. Тӑватӑ ҫын путса вилнӗ те. Вӗсем пурте юраман вырӑнта шыва кӗнӗ. Ҫӑлавҫӑсем ятарласа хатӗрленӗ, тӗрӗсленӗ вырӑнсенче кӑна шыва кӗмеллине аса илтереҫҫӗ. Республикӑра 13 пляж пӑхса хатӗрлесе памалла. Шупашкар хулинче ку ӗҫсене пӗтернӗ эпир, Ҫӗнӗ Шупашкарта. Паян тепӗр смена пирӗн водолазсем Улатӑр районӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Илсессӗн районсенче паян 86 пирӗн пата пӗлтерӳ килнӗ. Вырӑнсем хатӗрлемеллине. Ну, ку ӗҫ малалла пырать. Ҫавӑнпа та иртнӗ ҫул эпир 108 вырӑн хатӗрлесе панӑччӗ ял тӑрӑхӗсенче, республикипе илсен. Кӑҫал та ҫав шая ҫитме тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарта шыв тӗпне 2-3 метр тарӑнӑшне ҫитиччен тӗпчеҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем ҫумӗнче яланах ҫӗҫӗ. Ҫакланса ларсан татса ҫӑлӑнма кирлӗ вӑл. Шывра тем те выртма пултарать, ҫавӑнпа суранланса шар курассинчен сыхӑ пулмалла. Пляжра тӗрӗсленӗ чухне основной ҫӗмрӗк бутылкӑсем тупӑнаҫҫӗ, покрышкӑсем, колесосем тупӑнаҫҫӗ, арматурӑсем пула килеҫҫӗ, видимо, ломсем анса каяҫҫӗ, тирӗнсе лараҫҫӗ чухне прям шӗвӗреккипе прям ку еккинелле тӑраҫҫӗ. Тасатнӑ хыҫҫӑнах шыва кӗмелли вырӑн халӑхпа тулчӗ. Шывсӑр тунсӑхлакансем хӗвелпе хӗртӗнме пуҫтарӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Игорь Зверев. 25 культура объектне тӗпрен юсамалла. 22-шне ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтермелле. Культура еткерне кӗрекен 92 палӑка ҫӗнетмелле. Ҫак тӗллевсене Чӑваш Ен культура наци тата архив ӗҫӗсен министерстви ҫитес пилӗк ҫулта пурнӑҫа кӗртме палӑртать. Культура аталанӑвӗн стратегине 2024-мӗш ҫулччен тумалли ӗҫ-пуҫа кӗртнӗ. Тӗп тӗллев – чӑвашсен тата республикӑра пурӑнакан ытти халӑхсен культурине упраса аталантарасси, халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетесси. Палӑртнине тума пур тытӑм та хастар хутшӑнмалла. Ялти культура вучахӗнчен пуҫласа профессиллӗ искусство таранах. Иртнӗ ҫулсенче культурӑра чылай ҫӗнӗлӗх пулса иртнӗ. Калӑпӑр, наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеме Туслӑх ҫурчӗ ҫӗкленӗ. Малашне вӑл халӑх пултарулӑхне хальхинчен те пысӑкрах витӗм кӳмелле. Чӑваш культурине республика тулашӗнче те пӗлччӗр, хаклаччӑр тесен театрсемпе юрӑ-ташӑ ӑстисен тӗрлӗ тӑрӑхсене ытларах тухса ҫӳремелле. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – ялти культура вучахӗсем. Районсенче 670 культура ҫурчӗпе клуб вырнаҫнӑ. Кунта ӗҫлекенсем сахаллансах пыраҫҫӗ. Чуна ыраттараканни вӑл – ӑстасем тытӑнса тӑманни. Сӑлтавне ӑнланма пулать. Паллах, шалу пӗчӗк. Чылайӑшӗн ҫур ставка та ҫук. Ялти клубсем оборудовани енчен те чухӑнрах. Хальхи вӑхӑтра халӑха клуба явӑҫтарма та ансат мар. Ҫавӑнпа ялти культура вучахӗсене ҫамрӑксене илӗртмелле. Кунта «Земство культура ӗҫченӗ» федераци программи пулӑшма пултарӗччӗ. Республикӑри историпе культура еткерне кӗрекен 92 палӑка ҫӗнетмелле. Ӗҫӗн проектне тума кӑна 170 миллион тенкӗ кирлӗ. Юсав ӗҫӗсене ирттерме вара 2 миллиарда яхӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев кашни пурлӑха тӗплӗн тӗрӗслемеллине каларӗ. Енчен те ҫӗнетме май ҫук пулсан, тен, вӑл вырӑнта урӑх пӗлтерӗшлӗ ҫурт ҫӗклемелле, тен, усламҫӑсене явӑҫтармалла. Культура наци проекчӗпе Чӑваш Ене 900 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑраҫҫӗ. Ӑна культура ҫурчӗсене тӗпрен юсама, ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме усӑ курӗҫ. Ҫакӑ 2024 ҫул тӗлне культура ҫурчӗсене ҫӳрекенсен йышне 15% ӳстермелле. Профессиллӗ искусство шайне те ҫӗклемелле. Чӑваш Енре 20 ҫул ытла наци оперине хайламан. Ӳнер музейӗ те тахҫанах ҫӗнӗ картинӑсемпе пуянланман. Ӑстасене ачаранпах тупса палӑртмалла, вӗрентмелле. Ҫак тӗллевпе республикӑра пултаруллӑ ачасем валли наци шкулӗ уҫмалла. Цифра аталанӑвӗ культурӑна та ҫирӗппӗн кӗчӗ. Вулавӑшсемпе архивсене компьютерпа туллин тивӗҫтернӗ. Интернет уҫлӑхне тухса музейри экспонатсене курма, ытти хуласенчи библиотекӑри кӗнекесене вулама та пулать. Малашне ку юхӑма театрсемпе концерт ҫурчӗсем те анлӑрах хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм Алексей Зотиков, Юрий Марков. Культура ҫурчӗсене юсас тӗлӗшпе вара иртнӗ ҫулсенче сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Вӗсен пурлӑх никӗсӗ те пуянланса пырать. Чӑваш автономийӗ никӗсленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ май районсемпе хуласем культурӑна сыхласа хӑварас ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Комсомольски районӗнче вулавӑшсене ҫӗнетеҫҫӗ. Юхӑннӑ объектсене йӗркене кӗртме пӗтӗмӗшле 1 миллион та 900 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Вулавӑшсем хӑтлӑ та ҫутӑ пулни ачасене те, аслӑ ӑрури ҫынсене те кӗнеке-журналпа паллашма, ӑс-хакӑл шайне аталантарма, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май парӗ. Ҫак ача-пӑчасен библиотекинче ҫак укҫапа эпир 400 пин уйӑрнӑ пулсассӑн ҫӗнӗ урай турӑмӑр. Унтан стенасене ҫӗнӗрен сӑрласа тирпейлерӗмӗр, ҫӗнӗ ҫутӑсем илтӗмӗр. Вулавӑша ҫӗнӗ сӗтел-пукан та илем кӳрет. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ те кӑсӑклӑ кӗнекесем те вулакансене савӑнтарӗҫ. Библиотека фондне пуянлатма 800 пин тенкӗ кайнӑ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Кипеҫ ялӗнче вара культура керменне юсаса ҫӗнетнӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 3 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Клуб тӑррине юсанӑ, чӳречесене улӑштарнӑ, урайне тирпейленӗ, алӑксем лартнӑ. 600 пин тенкӗлӗх ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ, сцена тумтирӗ ҫӗлеттернӗ. Елчӗк районӗнчи культура ҫурчӗ те часах ял ҫыннисене ҫӗнӗ сӑн-сӑпатпа кӗтсе илӗ. 20 миллион укҫа-тенкӗ тӗревӗ палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме май парать. Ӗҫлесе пыраканни ООО «Виктория», вӑл Шупашкартан. Ҫавӑн пекех тепӗр 4 миллионлӑх монтированный оборудовани илме тесе шутланӑ. Федеральный проектпа илес пулсассӑн унти смета ҫине пирӗн крыша улшӑнчӗ, фундаментне ҫирӗплетсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хыҫалти фасада ӑшӑтса ҫиелтен илем кӳрсе пыраҫҫӗ. Сӑрьелсем те кӗҫех хӑтлӑ та илемлӗ вырӑнта вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Пӗр миҫе ҫул ӗмӗтленнӗ шухӑша пирӗн кӑҫал тивӗҫтерчӗҫ. Ремонт веҫ туса пӗтерсен тата лайӑх, конечно. Халь ӗмӗтлентерсе карӗҫ-ха тата. Пирӗн ҫурри ытла ремонт туса пӗтернӗ, капитальный ремонт пулсан та, ну, туса пӗтереймен япаласем пур-ха тата. Ҫавсем пулсан, аппаратура пулсан пирӗн тата лайӑхрах ӗҫлеме тӑрӑшмалла ҫавӑнпа. Ҫӗнелнӗ клубсенче вара ҫӗнӗ оборудовани пулӑшнипе анлӑрах, интереслӗрех концертсемпе мероприятисем ирттерме май пур. Юсав вӗҫленнӗ тӗле коронавирус сарӑлас хӑрушлӑх чакасса, культура ҫуртӗнче мӗн пур халӑх пуҫтарӑнасса шанаҫҫӗ кашни ялтах. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.